Чӑваш Енри Аттепе Анне ҫулталӑкне тата Чӑваш чӗлхи кунне халалласа паян Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ 2017 акци иртрӗ. Пӗрлехи диктант чӑвашсем пурӑнакан кашни хулапа яла пӗр чӑмӑра пуҫтарать, орфографи правилисене аса илме май парать. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вара Иван Яковлев ячӗллӗ педагогика университетӗнче диктант ҫырма пуҫтарӑннисемпе паллашрӗ. Пӗр чӗлхе – пӗр ӑс, икӗ чӗлхе – икӗ ӑс тенӗ Иван Яковлев. Нумай чӗлхе пӗлни калама ҫук пысӑк пуянлӑх. Ют чӗлхесене вӗреннӗ май тӑван чӗлхене манмалла мар. Кӑҫалхипе пиллӗкмӗш хут иртекен чӑваш диктанчӗ шӑпах ҫак тӗллевпе пуҫарнӑскер. Вӑл тӑван чӗлхен пӗлтерӗшне, сум-хисепне ӳстерме пулӑшать, чӑвашла тӗрӗс ҫырма хӑнӑхтарать. Диктант ҫырма килнисен йышӗнче студентсем, вӗрентӳҫӗсем, тӗрлӗ тытӑмра вӑй хуракан ҫынсем. Валентина Михайлова Шупашкарти 53-мӗш шкулта ӗҫлет. Ачасене чӑваш чӗлхи правилисене ӑша хывтарать. Хӑй вара тӑван чӗлхене миҫе паллӑлӑх пӗлнине ҫак диктантра тӗрӗслетӗп тет. Ҫак диктанта эпӗ ҫулленех хутшӑнма тӑрӑшатӑп, мӗншӗн тесессӗн хамӑн ӑс-тӑна та тӗрӗслесе пӑхасшӑн, мӗнле астуса юлнине. Диктант ҫырасси вӑл ҫӑмӑл япала мар-ҫке-ха. Мӗншӗн тесен орфографи правилисем те улшӑнчӗҫ пирӗн. Эпир вӗренсе тухнипе танлаштарсан, ну, хам вӗренсе тухнипе танлаштарсассӑн те хама тӗрӗслесе пӑхасси ҫӳлте тӑрать темелле пуль. Кун пек диктантра вот тӑваттӑ хут пулса икӗ хут тӑваттӑ илнӗччӗ, икӗ хут пиллӗк илнӗ. Вот ҫав пиллӗк илнисем савӑнтараҫҫӗ паллах. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче 2017-мӗш ҫула этнопедагогика ҫулӗ тесе палӑртнӑ. Ӑна йӗркелесе янӑ Геннадий Волков ҫуралнӑранпа кӑҫал 90 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш диктанчӗ ҫырма ӑсчахӑн «Ӑслӑ ача» хайлавне суйласа илнӗ. Тексчӗ вӑл атте-аннепе ҫыхӑннӑ. Пӗлетпӗр ӗнтӗ, халӑх педагогики вӑл ӗмӗртен ӗмӗре, ламран лама пире ватӑсене хисеплеме вӗрентет. Текст та тӗп шухӑшӗ ватӑсене сума сӑвакан яланах ырӑ курать текен ваттисен сӑмахӗпе килӗшсе тӑрать. Ҫавна шута илсе тӗп тӗллевӗ ӗнтӗ, тӗп шухӑшӗ текстӑн, паянхи текстӑн тӗп шухӑшӗ вӑл ватӑсемсӗр хамӑр йӑла-йӗркене пӗлмесӗр эпир малалла каяймастпӑр тенипех ҫыхӑнса тӑрать. Диктант вулаканӗсем Шупашкарти 50-мӗш тата 60-мӗш шкулта чӑваш чӗлхипе литературине ертсе пыракансем Валерий Кузьминпа Наталья Александрова пулчӗҫ. Ача ашшӗ хӑй ватӑласса нихӑҫан та шутламан та иккен. Ҫавӑнпа ачин сӑмахне итлесе тарласа каять. Диктанта аудиторие килсе ҫырма вӑхӑт тупайманнисем пирки те манман. Ӑна Чӑваш наци радиовӗн тата Тӑван радио тӳрӗ эфирӗнче итлесе ҫырма май пулчӗ. Текстсене паянах тӗрӗслеме тытӑннӑ. Пӗтӗмлетӳсене ҫитес кунсенче Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн сайтӗнче вырнаҫтарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Расиль Мухаметов.